Başla deyince başlayacağım. Tamam, hazırsan başla. Leros'un en kuzeyindeki Arcangelo koyundan demir alıyoruz. Kaptan Sancak dedi. Güzel bir koydu. Sakin 2 gece, 2 gün geçirdik. Her demir alışımızda karnımda kelebekler. Sakin bir sabah, rüzgarımız yok. Şimdi başladık. 3. tekrar, 2 başarısız kayıt. 3. de aynı şeyleri tekrar söylüyorum. 18 Temmuz sabahı Arkangelos'tan sabah saat 7:30 itibariyle çıktık. Hava son derece durgun, rüzgar yok, dalga yok. İnşallah seyir boyunca da kolayımıza bir rüzgar, güzel bir dalga yönü, her şey hedefimize doğru direkt olarak gitmemizi sağlayacak şekilde olur. Güzel bir seyir bekliyoruz. Hava, saha, zemin çok güzel. Badem yerinde, neşe yerinde. Kaptan Köşkü'ne kuruldu. Miço dümende. Arkangelos'la ilgili söyleyecek şey, demir yeri olarak korunaklı. Zemin gayet başarılı, güzel demir tutuyor. Fakat evet, tonozlar var. Fakat denizi öyle çok ahım şahım değil. Bulanık sayılabilecek bir deniz. Ayaklarınızın ucunu zor görüyorsunuz. Yok öyle artık. O kadar da değil. Yer, zemin falan, yani 4-5 metre demir atıp zemini görmüyorsunuz. 5 metreye atıp berrak. demiri görmüyorsun ama yani öyle ayağını da görmüyor değilsin. Sabah erken saatlerde daha berrak. Çok sayıda balık çiftliği var. Onların da etkisi var. Etkisi oldukça bulanık sayılabilecek bir deniz ama rüzgardan, fırtınadan kaçıp gece geçirmek için güzel korunaklı bir yer. Arkada güzel bir restoran var. Restoranın rate'leri gayet yüksek. Fiyatları da bir tık. Fiyatlar erişilebilirlik bakımından zor bir yer olduğu için muhtemelen fiyatlar biraz pahalı gibi görünüyor. Ama normal yani. Biz gidip yemek yemedik. O yüzden bir tavsiyede bulunamıyoruz. Her yer balık çiftliği. Buradaki denizin hafif bulanık olmasının nedeni balık çiftlikleri. Burası bizim demirlediğimiz yer. Bir yan koyu daha var. Daha küçük bir koy ama onun da dip yapısı aynı. Kum, o tarafta da tekneler kalıyor. Bizim demirlediğimiz yerde zannediyorum 5 tonoz var restorana ait. Çok rahat demir de tutuyor. Tonozların hepsi kıyıya yakın zaten. Bademi de rahat çıkarabildik. O yüzden bizim için güzel bir sığınaktı. Leros'un son noktası. Evet, Leros'un son noktası. Patmos Adası'nın Greco koyundayız. İlk demir yerimiz, tonoz yerimiz burası olacak. Bir 4 gün falan burada kalıp teknemizi güvende bırakıp bu şekilde gezmeyi planlayacağız. Okay, thank you very much. Bye bye. Bye. 3 günlüğüne 30 euro verdik. Boğa'ya bağlandık. Patmos'tayız. Bu da Christos. Hemen geliyor zaten. Bağlanmanıza yardımcı oluyor. Gayet rahat bir şekilde bağlandık. O stres olduğumuz gibi de bütün boylar dolu değildi. Dün akşam burada olan biriyle yazıştım. Bütün boylar dolu demişti. Bayağı bir boş duba var. Denize giriliyor. Buranın en güzel yanı. Diğer taraf liman içiydi. Bir de çok gürültü ve egzoz oluyor dedikleri için biraz istemedik liman içinde kalmak. Zaten şu tepenin arkasında da Hora var. Gelirken gözüküyordu. Şu anda o tepenin arkasında kaldığı için gözükmüyor. Buradan da otobüsle gidilebiliyormuş. Kale Manastırı görmek ve o eski şehirde dolaşmak için otobüs düşünüyoruz. Gayet güzel, sakin bir koy burası. Bağlandık. Ne bu yaptığın şey? İşte motorun egzoz şeyinde falan birikmiş olan ekstra gazları mazları atmak için Marley'nin bize tavsiye ettiği, stop etmeden evvel 6 defa 7 defa bir max gaz ver geri çek, gaz ver geri çek. Ondan sonra da 1200 devirler civarında pervaneye yük vermeden boşta çalıştıracak şekilde. Bu da motorun soğumasını sağlamak için içeride fan devreye girsin, çalışsın ve motorun daha hızlı bir şekilde soğumasını sağlasın diye bir 2-3 dakikada böyle çalıştırıyoruz. Ondan sonra stop ediyoruz. Ayrılırken epey bir egzozunu yuttuk, soluduk ama çok hoş bir roller.
çok heyecanlı çünkü bizle birlikte yemeğe geliyor. Ya işte kıçını. Elimde kıçmış dedim ama. Patmos'taki ilk gecemiz. Şuradaki büyük tekne de Bulet. Bir badem. Çok uzaklarda kaldım. Kabak çiçeği dolması söyledik. Adalarda neredeyse ilk defa karşılaşıyorum ben. Yunan adalarında Evet. daha evvel gördüğümüz bir şey değil. Evde severek yaptığım bir şey. Üşenmezsem eğer. Çünkü bayağı el oyalayan ve hani kabak çiçekleri yırtılmasın diye. Bir de Türkiye'de çok güzel yapılan bir şey. Burada bence biraz... Bir bakar mısın tadına? Şimdi bakayım mı? Geldiği Evet, zaman. şimdi bak. Kayıt acele bacı. Değişik. Yani evet, zeytinyağlı. Ama lezzeti çok güzel. Evet. Pirinç tane tane geliyor ağza. Değişik bir baharat. Gayet güzel bir lezzet bırakıyor. Zerdeçal kullanmış olabilirler. Sarımtırak çünkü rengi de. Sonuçta bizim bildiğimizden farklı ama çok lezzetli. Limon sıkılsa Limonla çok güzel olur da bu arkadaşlar limondan bir haber oldukları için. öyle demeyelim. Tarafta Horoz. pişmiş horoz. Önce neredeymiştik de bayılmıştık buna? Sakız'da. İkinci Sakız. gittiğimizde aynı şeyi bulamamıştık. Bu da kılıç balık şiş. Bakalım nasıl, beğenecek miyiz? Gayet güzel pişmiş. Yumuşacık bağlıyor resmen. Sakız'daki bu mu? Sakızdaki bilmem. Bu güzel. Hatırlamıyorum. Sakız'dakini hatırlamıyorum. Sakızda kaldı. Pekala. Eldeki kuş mu, teldeki kuş mu? Eldeki horoz mu, teldeki horoz mu? Eldeki horoz. Afiyet olsun. Neşe Kaptan da kılıç balığının tadına bakıyor. Bu arada badem niçin hevesleniyor onu da anlayabilmiş değiliz. Kokular değil mi badem? Ve Neşe bu arada kılıç balığından güzel bir lokmayı attı ağzına. Kurutmamış. Uslu çok başarılı. Bu durumda sipariş verdiğimiz hem horoz hem kılıç balığı gayet lezzetli. Şimdi kayıttan çıkılıyor, yemeğe gömülünüyor. Kıçıma Petra, yediğimiz her şeyden çok memnun kaldık. Ağaçların altında ve kuş cıvıltıları eşliğinde denize nazır, şahane bir akşam yemeği yiyebilirsiniz. Aşağıdaki bölüm kafe bölümüymüş. Bademciğim, sen de memnun kaldın mı aşkım? Bana bir şey vereceksin. Verdik lütfen. Battis. Çok büyük olduğu için bayağı korkmuştuk ama anlaşılan oldukça dost canlısı. Sadece 16 aylıkmış. İlk defa böyle bir cins köpek görüyorum açıkçası. Burada organik tarım yapan şarap üreticisi var arkalarda bir yerde. Belki fırsat bulursak şarap tadımına gideriz. Minicik bir bağ. Şu kaya. Tamam. Şu kayanın üzerinde duruyor. Evet. O kayada şu kayanın üzerinde duruyor. Bu devrilirse, bu da devrilirse biz burada böyle beraber olmuş insanlar. Bak onların renkleri bunlar. Aferin. Kalikatsu kayası. O ana kayanın arkası diyebiliriz. Bu kayaya tırmanılıyormuş. Sana söz yarın drone göndereceğim buraya. Biz tırmanmayalım, drone. Burak'ın göz yemedi tırmanmaya. Değişik bir kaya formasyonu. Anlaşılan mitolojide bu kaya ile ilgili bir sürü efsane ve mit varmış. Önümüzde gördüğümüz plajda Petra plajı. Şurada bir yerde de tersane var ileride. Oldukça rüzgarlı bir ada. Aa bak, Hora görünüyor buradan. Şu tepe Hora. Badem nazlanma. İlla kucak olacak. Evet, kaptan köşküne oturdu. Hazır mıyız? Haydi bakalım.
Vefakar ve de cefakar koca. Ailemizde tek ayakları ıslanan. Islak ayaklı kulak derler. Bak ama nasıl güzel bir aile. Badem. Sakın bakma kameraya Badem. Şişt, bak bakayım bana. Aslında buraya bir yere bağlansak daha rahat edebilirmişiz gerçekten. Okuduğum yerlerden birinde buranın İtalyanlar için bir tatil kasabası olduğu yazıyordu. Çok fazla resort ve otel var. Denizi de güzel. Dolayısıyla ideal bir tatil beldesi. Adem arkadaş buldu. Çok da güzel bir şeysin. Merhaba. Tam vaktinde oraya gidiyoruz bugün otobüsle. Adam başı 2 euro verip klimalı gayet güzel otobüsümüze bindik. Grikos'tan Hora'ya gidiyoruz. Ana merkeze, Manastırı Kale'nin olduğu yere gidiyoruz. Otobüsten indik. Manastır'a doğru tırmanmaya başladık. Grikos'la Hora'nın arası otobüsle 10-12 dakika kadar sürüyor. Yol boyunca manastır tabelaları var ve yol boyunca bu kadar erken olmasına rağmen açık olan dükkanlar var. Bu saatte olmasına rağmen oldukça kalabalık. Manastır'a doğru çıktıkça insan kalabalığı da sizi karşılıyor. Hora'daki Kale Manastır'a geldik. Çok etkileyici bir yapı. Yukarıya tırmanması biraz eziyetli fakat kesinlikle buraya gelmeye değiyor. Giriş biletle kişi başı 5 euro. Yeni Ahit'in vahiy bölümünde Bat Naz adasından yani Patmos'tan söz edilmektedir. İncil yazarlarından Yuhanna, İmparator Domitian döneminde milattan sonra 95 yılında Bat Naz adasına sürgüne gönderilmiştir. Sürgündeyken İsa kendisine görünmüştür. Bu nedenle de ada Hristiyanlar için bir haç merkezidir. Yeni Ahit'in Yuhanna'nın yazdığı kısımların aydınlatıcı olduğu kadar geleceği öngördüğü de iddia edilen tek kitap olması nedeniyle Hristiyan çevrelerce Bat Naz adasına Akdeniz'in Kudüs'ü adı verilmiştir. Mağarada Tanrı'nın sesini duyduğunu da iddia eden Yuhanna, bu ilhamla yazdığını söylediği Yeni Ahit'in bir kısmını oluşturan kitabını yine çoğunlukla mağarada kaleme almış ve 7 kiliseye göndermiştir. Aziz Yuhanna Manastır'da adadaki Yuhanna'ya adanmış birkaç manastır ve kiliseden birisidir. Yuhanna'nın ölümünün ardından erken dönem Hristiyanları onun anısına Aziz Yuhanna Manastırı'nı günümüzde bulunduğu yerde büyük bir bazilika inşa etmişlerdir. 1088 yılında Bizans İmparatoru 1. Alexios, Batnas adasını papaz askeri John Christodoulos'a vermişti. Manastırın günümüzdeki halinin çoğunluğu Christodoulus tarafından ilk 3 yıl içinde inşa edilmiştir. Korsanların ve Anadolu Selçuklu Türklerinin tehdit olması nedeniyle dış cephelerin sağlam yapılmasına önem verildi. Is the last judgment. We see the angels, we see the scale, and the good people. The paradise is waiting for them, and the paradise is up there. We see the mother of Jesus, the angels, Jesus, etc. While the bad people are directed by the devil. You see the devils right there to hell. So you see the red dragon of fire and hell right here. Aziz Yuhanna Manastırı'nın içindeki müzenin çok güzel olduğunu okumuştum bir yerlerde. Buradaki ikonyaların çok güzel olduğu söylenmişti. Dini törenlerde kullanılan bir sürü eşya, çoğu gümüş. St. John Manastır'a da adını veren Aziz Yuhanna. Gerçekten çok iyi korunmuş ikonalar. Törenlerde kullanılan kıyafetler. Osmanlı Sarayı'nda padişahların giydiği kıyafetlere benzettim. Bugüne kadar gördüğüm en küçük mozaik. Çok güzel. Fatih
Fatih'in onu 1454'te ziyaret eden Patmoslulara hediyesi. Fatih'in, 2. Beyazıt'ın ve Sultan Süleyman'ın Turalı orderları. Neşe sabırla mumunu yakıp dikmek için sırasını bekliyordu. Acaba ne diliyordu? Görev tamamlandı. Aziz Yuhanna Manastırı 1088 yılında inşa edilmiş. Altın varaklı mozaikler buranın bir Bizans yapısı olduğu çok net bir şekilde gösteriyor. Ayasofya'dan ya da Karya Müzesi'nden çok alışkın olduğumuz Bizans mozaik sanatı. Manastırdan inanılmaz bir manzara var. Adanın en tepe noktasından bütün adaya hakimsiniz. Çok güzel bir manzara. Sevgili karım gölgeyi buldu. ...1732 yılında korsanlığın Akdeniz'i ve Ege adalarını istila ettiği sıralarda Patmoslu Glaikonikias, Patmos'un güneyinde Kouvari adı verilen küçük bir kumsalda balık tutarken aniden korsanların saldırısına uğrar ve kaçırılır. Glaikonikias kendisini Trablus hapishanelerinden birinde tutuklu olarak bulur. Glaikonikias'ın karısı onun boğulduğunu düşünür ve ondan ümidi keser. Aradan 3 yıl geçer. Bir gün Glaikonikias hücresindeyken önünde keten giyimli heybetli bir kadın belirir ve onu takip etmesini emreder. Glaikonikias kadına tutuklu olduğunu ve onu takip edemeyeceğini söyler ve merakla kadına kim olduğunu sorar. Aldığı cevap aslında beni tanıyorsunuz ve adım can kurtaran Meryem olur. Bir anda mucizevi bir şekilde bağlarından kurtulur ve kendini 3 yıl önce kaçırıldığı Patmos sahilinde bulur. Başından geçenleri karısına anlatır ama onu bir türlü inandıramaz. Dönüşü köyünde kısa sürede öğrenilir ve hikayesi yayılmaya başlar. Glaikonikias evinde bulunan bütün gümüş eşyaları toplayıp kurtarıcı Meryem ikonası için gümüş astar yapımında kullanmak üzere bir gümüşçüye götürür. Gümüşçüden aldığı ikonayla birlikte kiliseye dönerken sokakta Meryem'in kendisine ifşa ettiğine inandığı bazı altın paraları bulur ve bu paraları da ikonayı yıldızlamak için kullanır. Bu kilisenin de adı olan kurtarıcı Meryem ikonası sanıyorum burada da insanların adaklarını görüyorsunuz. Kimi çocuk istemiş, kimi belki ayağının iyileşmesini istemiş, kimi belki iş istemiş, mezun olmak istemiş. Adanın kedileri bile siesta'da. Biz manyaklar sokaklarda. Çok akıllı bir iş yapıyorsun. Oranın ara sokakları gerçekten bizi bizden aldı. İnanılmaz keyifli. Daracık sokaklar, bembeyaz badanalı evler yan yana bitişik insan. Küçücük küçücük. Çok şirin. Sokaklarda bir Allah'ın kulu yok. Yine bir tek biz varız. Patmos'un merkezi Scala'ya geldik. Scala'da Houston diye bir kafe bulduk. Kafeye oturduk. Houston, we have problem. We are hungry. Houston, problemimiz var. Açız. Doyur bizi Houston. Bütün insancıklar buraya toplanmış sanki. Bütün ada bomboş. Burası cıvıl cıvıl. Son derece canlı bir yer. Felaket bir sıcak var. Saat 12'yi geçti. Daha yemek yemedik. Açız. Houston'ın iç mekanı. Böyle güzel, karışık bir kahvaltı tabağı söyledik. Ayrıca yanında bir sağlıklı vegan kase ve Earl Grey çay. Her zaman olduğu gibi kaydı almayı unuttuk. Yemeğe başladık. Daha menü. Şu söylediğim şey bu. Bir de şu. Scala, meydan, az ileride Houston'da sabah kahvaltımızı yaptık. Şimdi sokaklarda kaybolmak üzere kendimizi attık cehennem sıcağının altına.
Custom ve Police Station. Türkiye'den deniz otobüsü gelmiş. Sürekli sağda solda Türkçe konuşan insanlar duyuyoruz. Yoğun bir Türk nüfus var burada. Bu binanın taşları çok hoşuma gitti. Kıpkırmızı, kızıl kızıl. Deniz atı şeklindeki kutsal ada Patmos. Ada kutsal bir ada olunca her köşe başında bir kilise var. Kahvaltının üzerine Scala'nın ara sokaklarını şöyle bir keşfettikten sonra sıcaktan payımızı alıp beynimize akıtıp soğuk serin bir mekan bulup Aterion kafeye geldik. Burada şimdi klima altında bu görmüş olduğunuz waffle'ı gömüp bu sefer de düz duvarlara tırmanmaya başlayacağız. Artık Allah sonumuzu hayır eylesin. Aterion'a ait olan güzel bir yeme içme alanı ve hemen ön taraftan da insanlar denize giriyorlar. Buradaki Tanquay'in en büyük dezavantajı hemen önünde bir elektrik santrali olması ve mazotla çalışıyor muhtemelen elektrik santrali. Ciddi bir egzoz dumanı durumu var. Şu anda görüyorsunuz zaten tüten dumanı. Buradaki tekneler dumanı sürekli soluyorlar ve oldukça ağır da bir koku var. Söylüyorlardı, geldik gördük, doğruymuş. Yoğun bir duman var, egzoz dumanı ve kokusu. Tanquay'deki teknelerin büyük bir çoğunluğu Türk bayraklı. Marinadan 100 metre ileride Amos Cafe diye bir kafe var. Hemen karşısında ağaçların altına kurulmuş gayet güzel bir denize girme alanı da var. Adanın her an her yerinde bir kutsal bina, bir kutsal yapı, üzerinde böyle değişik mozaikler. Önümüzdeki minik Ortodoks kilisesinin bulunduğu yerde bir zamanlar Havari Aziz Yuhanna'nın sürgün edildiği adaya geldiğinde Patmos halkını vaftiz ettiği yer olduğu söyleniyor. Bunun anısına, hatırasına da buraya minik şapel dikmişler. Aslında hiç göze çarpmıyor. Birden karşınıza çıkıyor. Ne olduğunu anlamaya çalıştığınızda da böyle bir açıklaması var buranın. Her yer şapel, şapel, şapel. Burada da yine bir tepede başka bir şapel var. Her yer şapel dolu. Scala'da limana oldukça yakın AB marketi var yine. Küçük bir market olmasına rağmen aradığınız her şeyi bulabileceğiniz gayet efektif bir market. Neşe kendini kaybetmişken. Neredeymiş benim güzel kızım? Neredeymiş, neredeymiş, neredeymiş benim güzel kızım? Haniymiş? Çok mu özledin? Çok mu özledin sen anneyi? Anneyi mi özledin, karayı mı özledin? Anneyi mi özledin, karayı mı özledin? Komşu teknemiz demir alıyor. Çizgisini çok beğendik. Bu yelkenlinin bir durdu. Çapayı taktığından şüpheleniyor Burak. Sence taktı mı? Sea Dragon teknenin adı. Çok hoş. Gerçekten çizgisi çok hoş. Bu sene çok enteresan tekneler gördük yalnız. Farkındasın değil mi? İçindeki alanı düşünemiyorum. Aklım almıyor. Rüzgar fena coştu. Burası nehir gibi akmaya başladı. Patmos videomuzun ikinci bölümünde haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.